Salom, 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 Salom nopna a zam mal kim khat ciat tungah Topa na thakin a thupha hong pungsak kim ngiat ta hen. Halleluiah. Topa hoihna, Topa hehpihna hang bekin ah, ama itna hoihna, ama hehpihnate, ama makaihna, ama kithuahpihnate pulak thei kik ding, ngen thei kik dingin hun pha hong pia i biakpa Pasian mate, nakpi takin ah Topa tungah lungdam thu ka ko a, kal khat kikal khat tonpih to mate, tua bek tham lo. Kha sagih kha a de ni khat nite bang hong zawhpih to ding hi ta. Kha guk kha 30 ni bang zawhpih to. Kha sagih kha a de ni khat ni bang hong tonpih to i biakpa Pasian mate. Lungdam bawl i dawn zan mah hi i cih kawmkal ah Pasian ama hoihna, ama hehpihnate hangin, ama hong makaihna, ama kithuahpihna hangin a lamdang a itna thak tawh hong tuamin, a hehpihna thak teng musakin, ama kammalte pulak thei kik hun bang pia nakpi takin ah lungdam thu kong ngiat ing. Hih in ah tuni in ah Pasian hoihna, Pasian hehpihna hangin, ama hong makaihna, ama hong kithuahpihnate ngen ni, sun ni ci leng sut seng zawh ding hi kei a mate. Sanggam Manipur lamate la mah bangin ah Topa itnate sut seng ding hi lo, ngen seng ding hi lo a. Ahi zongin tuni Pasian hoihna mate, Pasian hehpihna, online service, online ministry mate hong kipan kiksak thei. Online Pasian hehpihna tawh online tungtawnin ah ama hoihnate ngen kiksak thei. Mite in khat le nih in a noptuamna, phattuamna an ngah khak leh cih lunggulhna tawh. Ahih manin ah tuni in a za ngai mimal kim khat ciat Pasian in a i nuntakna sung a thakin hong khel ding ngiat nadingin Jesu min tawh thupha kipia nuam ngiat hang ei maw. Hi in ah tuni i thulu dingin ah kong teel, Topa sungah lungdam dingin Topa in hong sawl mate. Topa sungah a lungdam dingin Topa in hong sawl. Ahih kei leh Topa sungah lungdam dingin Philippi in hong sawl ci a kipanin ah, tuni in Pasian hoihna, Pasian hehpihna hangin ama sungah lungdam, lungdam un a cih mah bangin lungdam tawntung un hong ci ngaungau mate. I biakpa Pasian tuni in ah nang le kei in lungdam in, a lungdam mawkmawkte hi loin, aw, kei ka nuntakna Pasian a dingin ah tawntung a lungdam ding nu, a tawntung a lungdam ding pa ka hi mawk bel e maw ci-in ah tuni in a lungdam zo tawntung dingin Topa ta mimal kim khat ciat thupha pia ngiat ta hen. Hi in ah Pasian kammal sung lut nuam i hih manin i thulu ah Topa sungah lungdam un. Topa sungah lungdam dingin Topa in hong sawl. Topa sungah a lungdam dingin Topa in hong sawl hi. Ci-in ah tuni thulu i nguan a, tua mah bangin tuni in thu dangdang na dangdangte sangin ah Pasian sungah lungdam ding, Pasian tawh kikhol ding, Pasian biakbuk sungah nopsak ding pen Pasian in hong na sinsak ahihna tuni in ah kei hanthawn nuam ngiat hi hang. Philippi a lian 4 a neu 4. Topa sungah lungdam tawntung un ka hong cihsa bangin tu-in zong na lungdam un ka hong ci kik hi. Mi khempeuh tungah na dik un, Topa hong pai baih ta ding hi. Khatvei sim lai ning. Topa sungah lungdam tawntung un ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un ka hong ci kik hi. Mi khempeuh tungah na dik un, Topa hong pai baih ta ding hi. Kiamna tomno khat nei ni. A nungta a vanglian kong biak uh Pa Pasian, tuni na kammalte, na hoihna na hehpihnate, na kammal thukte, Pa aw nangmah in tuni kihawm sawn ding, Pa aw nangmah in kihilh ding ka hih manun, tuate nangmah lamdang hehpihna thak tawh mite nuntakna nangmah in hong khelsak ngiat nading uh ding. Hih hun khempeuh patpat lai ciang a tawntung nangmah in hong kothuahpih, hong gualzawhpih nading uh ding. Jesu khat bek min suangin thu ngenin kong kiapih kong deuh Pa Pasian. Amen. Halleluiah. Tua manin tuni naute, naute, Topa sungah lungdam dingin Topa in hong sawl cin thulu i ngon mah bangin, tuni in ah Topa sungah lungdam un. Topa sungah lungdam tawntung un ka hong cihsa bangin ka hong ci kikkik hi, ci tuni in ah, Pasian kammal i muh mah bangin Topa sungah a lungdam zo lo mi tampi tak kiom cih pen tuni in ah, kimu thei a sap ahi kei bang. Bang hang Topa sungah nang le kei lungdam zo lo? Mate, bang hangin ah Pasian tawh kikholh ding, Pasian khebung tun ding en nuamsa zo lo cih tuni in ah ka lungngaih tak ciangin a bang phawk ka hiam cih leh, ei pen Pasian in hong ompih ding, hong kithuahpih ding, hong makaih ding, hong angban ding, hong hausak kei leh Pasian ompihna bek kisa kha in, ahi zongin tuni in ah Pasian in tuate tung bek hi kei tate aw a ci ngiat hi a mate. Pasian hoihna pen tua tungah kinga hi loin, a thupha tungah Pasian hoihna kinga lo hi. Matthai a lian 5 a neu 12na sungah, note adingin vantungah thaman lianpi hong koihsak khol, note adingin vantungah thaman lianpi hong koihsak, hong koih kholhsak ahih manin ci hi. Tua manin tuni in leitung na tawh, leitung vai tawh lungdam un a ci hi kei zaw a, vantungah eite ading thaman lianpi mate tuni in ah, ngimpipi tawlpipi na Pasian kammal i ngennate, ahih kei leh i sum i pai tawh Pasian thungente i huhnate, ahih kei leh mission i khahnate a kipanin ah tuni in, aw, ken a ngah bangmah mu kei sing e le, mate, bangmah i upmawh dan bang kei si, i dau la pai lo sen ci koi ci dan ci khongin a lunghiang mi tampi tak ki-om thei hi. Ahi zongin ute naute, tua sungah lungneu kei in, vantungah note adingin vantungah thaman lianpi hong koihsak i Pa Pasian, hong koihsak i Pa Pasian hi. Tuni in thumanna cihtaknate khahsuah kei ni. Tuate in ah vantung i tun takte kham lukhu ding hi in, i pianthaknate pau nang pen nungtolh diakduak loin, mainawt semsem in ah Pasian i phat nak leh aman lawhcinna phucing pia hamtang ding hi. Tua manin ute naute, i nisim nuntak kalsuanna sungah Pasian sungah lungdam tawntung hong ci mah bangin, i lungdam tawntung mah hiam? Na lung a dam zawh kei leh tuni in van leitunga thu le la hang, ahih kei leh i khe, i hamsatna thu nengneng hang, ahih kei dam lohna hang tawh ci mai ngei. Pasian adingin ah i ngaih, Pasian tawh i lungdam zawh lohna, Topa lungdam i ngei i cih zawh lohna khong a om khak zenzen leh, tuni in khatvei kingaihsun pha kik inla, kisit pha kik inla, a lamdang Pasian hehpihna in nang hong tuam theih nadingin maw? Aw, kei leitung van lel tawh, kei leitung thupha tawh a lung khamkham ding, a lung hianghiang ding, a lung neuneu ding nu, a lung neuneu ding pa ka hi kei ve. Kei vantungah ka Pa in thaman lianpi hong koihsak khin zo hi lo maw? Kei leitungah tawh ding hi keng, leitung tawh thupha i san leh hoih mah hi. I mission painate, a kei mission khahnate, mi i huhna, mi panpihnate a ngah i muh pahpah loh hun hong om kha ding a, khaici nangawn zong khatvei i tuh kum khat ngak buak hi ve. Thupha i san nadingin ah ngak a kisam ahih manin, tu le tun thupha sang kei kha mah ni. A diakdiak tu laitak a ngam thumna khong a tung nuamte mate, kei a kipan thu kingen ei ve, Topa tua ngam ah ai ken tuate nong tunsak nopna tungsak in. Ngam thumna ah bang hang? I lunggulhna ai ve. Tua mah bangin tuni-in ah i ngen nopna bang hiam cih leh, lungdam un a cih takteh, Philippi lai a pa in lungdam un a cihna sungah nuamsa lo, zawngkhal nei man na lung uh dam uh, na lung uh dam hi a ci hi kei a, vantungah om thute i ngaihsut, i mitkha tawh en leu cin lungdam huai lo, lungdam lo in om ngam huai lo hi a cihna hi zaw mawk hi. Tua manin ute naute, kong ngen nop le kong thapiak nop in bang hiam cih leh, tuni-in cimawh meigong tagahte huh ding, panpih ding, thungetsak ding a kipan hanciam ni. Bang hang? Tuni-in i thupha mawksuak lo ding a, mite huh kik ding lametna tawh huh loin, ahih kei leh mite i panpih kik ding lametna tawh panpih loin, vantungah ka kham lukhu ding kikhol hi lo maw cihna a panpih dingin a kihanthawn nuam hang. Mission vei ni. Bang hang mission bei ni ci kem cih leh leitung hun nai mahmah hi. Sanggam aw, mission na vei kei a, mission na hih kei leh i khan ni taktek kisik ding hi teh. Tawltak kei, buk khuh vei kik kei mete i khon man mel lo Malaysia nguah zel, bot zel, sa zel. Ci i ciangin ah, na sei siam un la, hong kikhuh, hong khuh daldal kha zel ingin. Hi in tua mah bangin tuni i note naute, i thaman ding Pasian vanah koihsak hi. Maw, mission i khahnate, ngam mialna na, ngam mial a ding na i sepnate, ai kei leh thu i ngetnate, khol lo ding hiam? A ngah at pelmawh ding. Halleluiah. Bang hang, Pasian in zong a umta dingin na khat bek hamsa lo hi ci ngiat hi. Um in, muang in, hong piang ding hi lel a. Tunin na up ngamzah, na muan ngamzah na ngah hi a cipa, nang le kei biakpa Pasian ahih manin, tuni-in mi pawlkhat in hong khaneh kha thei ding, hong ia cih nalnal kha thei mah ding, a mawk kei. Tuni-in ah i biakpa Pasian nungta ahih manin a man thei hi. A telsiam kim ding Topa thupha pia ta hen. Tua mah bangin ute naute, Topa sungah lungdam ni. Topa sungah lungdam ni. Thanem nading dong leitung vai tawh tam mahmah kha ding e. Tuate hangin lungdam in hi lo in, tuate mangngilh bawl, ei kimangngilh bawl phot in, i Topa liansak ni, ama pia ni, ci ngiat hi lai. Ei kimangngilh bawl phot ni, Topa liansak ni, amah bia le hang i buaina khempeuh hong veng ding. Halleluiah. A telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tuni-in i leitung hamsatna, i leitung vai, i leitung ngaihsutna, i leitung thu le late in tampi tak i hun hong nawngkai khak, i ngaihsutna, i lametna tampi tak hong nawngkai khasak kha thei ding e. Ahi zongin tua sungah hong nawngkaisak lo ding ahih ciang tua ci ni a ci i hi kei a, hong nawngkaisak kha mah in teh, i zaw i ve. Pasian um, Pasian a nei, Pasian a sang taktakte nuntakna pen hamsatna tuak lo ding maw? Hi lo, tuak ding, tua tengah awn ding, puksuak lo ding, thokik ding. Tua hi Jesu neite kalsuan zia ding. Ei bel a nei le nei lo kibang. Tuate pen hi thei lo hi, cih tu na ngen mah hang ei. Peter masa a lian 4 a neu 16na bang na ci lai hiam cih leh, ahi zongin Khristian na hihna hangin ngimna thuak uh leh kuamah in maizum ngaihsut kei unla, Khrist min hangin na thuak manun Pasian tungah lungdam un. Lungdam un. Ngimna na thuakna hangin lungdam in a ci lo. Tua hangin ah lungdam un a ci hi lo napi, Jesu Khrist um na hihna hang, kibawlsiatna hangin lungdam in. Bang hang? I Pa tungah, i Pa na ciamteh hi mawk. Halleluiah. I Pa na likawt. Ahi zongin Khrist hihna hangin ngimna thuak uh leh kuamah in maizum ngaihsut kei un. Tuni-in kei zong Pasian thungen siam mahmah het lo ka hi maw? Ahi hang tuni-in ah mite in siam hong sak maw, hong sak lo maw, is I don't care. Hi ziau e maw, kia pen phamawh sa lo ve ken tua. Bang, ka Pasian ka phat theihna pen, ka Pasian maipha ka ton theihna pen, ka Pasian khephung tun theihna pen. Mate, hih sermon khat neihna ding Lai Siangtho i et kul pah, Pasian tawh kinaina khat hi pah hi. Aina, sermon a ding ci, ni khat a i muh loh hun om. Pasian in hong lak taktak kei leh, a ni nih ni thum in a kimu lo. Lai Siangtho ven phen i cel, na dang phen sang tung nuam zaw. Ci khong i pai ci aw. I pen nuam hi. Ai, halleluiah. Tua mah bangin ah maizum kei un. Kei cu siam lo kai ve. Ai hang Topa tawh ka kinai theihna pen dingin ah kal khat hi khat bek hun nei ning ei. Ci Pasian idea pia nei suk hi pah. Tuni ciangah Pasian tonpih ci ni. Siam lo pipi mah ngen ngen thei. Mi pawlkhat in theologian tawh kituak kei, tua ci kei bang zong ci kha ding. Kei theology tawh ta hi lo. Pasian theology tawh ta hi bek kai cia maw. Cinopna, Hebrew ah tua ci hi, Hebrew ah tua ci hi ci khawng pen, Greek ah tua ci hi ci khawng pen hong ki citbiah ziahziah thei lo ei cia cinopna hi zaw maw. Tua ciangah tuni in mite kosiatna hang, siam keng cihna hangin ka Topa Khrist, mate, Khristian ka hihna hangin amah sephuh tabuh ka piak dan mahin, ai ve, a pia dan mahin a kinei ka hi a. Tuni in ah leitung lampang panin leng hi thei kilo hi. Khrist min lungdam, Khrist min hangin na thuak manun vuak thuakna a cih leh Jesu hangin thuakna khat peuhpeuh ai ve. I thuak leh lungdam un, bang hang? Topa lungdam ai cia, ei zong lungdam leh na khempeuh pai le mai. Tuni in ah nang le kei piangthaksa tate ngaihsut ding, a min piangthak hi lo ding, i kam a piangthak hi lo ding, i nuntakna taktak a kikhel nang le kei hi ding Jesu min tawh thupha pia in ah, hanthawn nuam ngiat hang ei maw. In Kha Siangtho nong telsak ngiat ta hi. Kei ngen bek in Kha Siangtho nong telsak, nong tel tuan lo ding uh cin ah, ahi zongin tuni ka ngenna bulpi in bangin lungdam ni. Lungdam ni hi a, halleluiah. Ina tunin Topa tungah a lungdam zo nawn lo khong hi khak leh, na lungdam zawh lohna a hang pen ngaihsun kik inla, Pa aw, kei hi hanga nang khut nuai nang i khephung ang tung zo nawn lo a, zuphung saphung a, nguihtheih thangtatna mun tung kha mawk ngei cin, kisik peuhpeuh lecin Pasian in hong khel ding amah pen a baihsa hi ci tuni ngen nuam ing. Thunihna, mi khempeuh tungah dik un, Topa hong pai baih ta ding hi. Topa hong pai baih ta ding hi. Mansa mahmah ing tuni-in ah, mi khempeuh tungah dik ding hi hang. Ei bel biakinn sung ciang a dik mate, a kei a kipan. Biakinn sung bel mi khempeuh hoih ding diam ahi. A ha, a puai tun teh, kongkhak i khen teh, i pai khit teh, i hawh suk i hawh tohna, i lutna mun tuni-in ah ngaihsun ding hang a, mi khempeuh tung na dik un na cih tak ciangin, mi khempeuh tungah i itna i lah ding, Pasian hoihna i pulak ding pen eite tavuan ahih manin, mi khempeuh tungah dik in, diktat in, ngen in, amau hoihnate pulak in, a lamdang amah itna thakte i muh nading. Tuni-in ah kihanthawn nuam ngiat hi ve. Topa hong pai baih ta ding hi ngiau mawk ta hi ciang a, tuni-in ah sanggam aw, Topa Jesu hong kum zenzen hi leh, tuni nang le kei i senten nai mah hiam, i kinging nai mah hiam? Tui bung sungah tui om lopi a khawnpi om tawh i kibang kha tam? Sai-ah tui i lei takteh a tui om lo bungte kilei ngei lo e maw, a om bung bek mah kilei mah bangin. Tuni-in tuuno zi nei ding hun hong tung ta a, a lawmnu a kithawisa in om khin ahih manin lungdam kipakin amah phat ni ci ngiat hi. Tuni-in ah i tel mahmah dingin tuuno, nang le kei hong tankhia pa, nang le kei tuuno hong pai kik khak nawn lo ding hi ta. Tua hi takteh, tua ni takteh, kei dong tui bung hi lo kai maw ci-a a kipampah hi kha lo a, tui om teng bek mi a lei mah bangin, ai kei tui om teng bek a kidawn mah bangin a kinusia lamah pha lo in a kilato, a ciahto, Pa kiang a tung ngekngek i hihna ding maw, thang pia nuam ngiat ding. Bang hang? Tuuno zi neih ding hun nai mahmah ta hi maw ve. Matthai sungah, Matthai lian 24 maw khat sungah en leu cin, theikung tungtawnin na khensiam un ci ngiat. Bang hang? Theikung ci Israel-te ci ni. Israel-te hi leh amah a ngam uh zuan ziahziah ta ahih manin, aw, theite a hiang mengin a teh no ciangin khuakhal hun nai ta hi. Topa ni nai ta hi, kikhel un a ci ngiat e. Tua mah bangin nang le kei zong kikhel ni, kilamthak ni. Kei bel kikhel thak ei te, note ci ni te. Note kikhel hun hi, kilaih hun hi, kipuahthak hun hi. Na khempeuh Pasian khut sung om ahih manin, a om khempeuh pen zat ding hi lo ahihnate tuni a ngen nuam hi. Bang hang? Ei pen sum zong pai zong mate, Topa dinga sep hun hong pia zo lo, sep hun hong pia zo lo. Na sapong, mai a khe ding, mai tua ci ding, tua ci ding, tua ci ding, tua ci ding, ci tawh kum a kha kivei to ta hi. Tua mah bangin tuni-in i nisim nuntak kalsuanna ah ama hehpihna thak sungah, ama ompihna, ama kalsuanpihna, ama lutpihna sungah i lut theih nading tuni-in ah lungdam tawntung un cihnate, leitung a dingin ah nuntakna a kisam, mite nuntakna ngah theih nading a lamdang ama kiang pana pai hehnepna bulpi zong a ngah theih nadingin ah Jesu min tawh thupha pia in ah kihanthawn nuam ngiat a ngei maw? Tua ahih manin tuni-in ah zi nei ding pa ang kai nawn lo ding a kingingsa in om ni, kithawisa sisel in om ni. Tuni-in hong pai leh, oi, na ngak vo cih kingah nawn lo kha ding a, a tho masa sa in ah nang na nuntakna, ama hehpihna thakte mu dingin ah Topa'n deih hi hong ci ngiat nading, leitung vantungah ama hoihnate pulak, ama hehpihnate a ngen ziahziah ding Topa'n a mual tung thupha pia ngiat ta hen. Zi nei ding, pangpai ding, hong phong ding, hong lenpih to ding. Tua tengah tuni-in nang le kei i pa takpi tam maw ci-in ah kihanthawn nuam ngiat a ngei maw? Hi-in a patna bang khat gen kik leng, Topa sungah lungdam un. Kong cihsa bangin lungdam tawntung un ci ngiat hi. Hong ci lo hi leh zong lungdam lo thei hi, ahi zong hong ci ahih manin lungdam takin Topa nong piak lungdamna hangin lungdam ngei ci ngeungau a, Pasian mai-ah a dong ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen la. Bang hang lungdam lo in om lo ding, vantungah eite etteh dingin a mate, a nuam mahmah vankham khuapi Pasian lamsak a, tua teng a zuan dia ciah ding lungdam huai mahmah a. Tua bek tham lo mi khempeuh tungah dik un, Topa hong pai baih ta ding. Topa hong pai hang nawn lo ding ahih manin, Topa hong pai ding ngak a nasem, lokuan singpuate ahih manin, a lamdangin ama itna thak tawh, ama hehpihna thak tawh ki-angvan a, ama sungah nuamsa in, aw Topa, na khempeuh nang khut sung hi ci-in Pasian tawh ki-ap in ah, tuuno zi nei hun ding bang hun ciang cih lungkham lo zaw in, hong pai hun teh kei koi lai ka tu diam a ci kim dingin a Topa a tangmal kim khat thupha pia hen la, a lamdang ama itna, a lamdang ama hehpihna, a lamdang ama makaihna thakte i mu semsem, i ngah semsem, i ngen nadingin ah, hih zah tawh tuni mite a kihanthawn le tha a kipia nuam ngiat hi hang ei. Lungdam ei, tuni hunte zah tawh kha bol ni, nakpi takin lungdam mite. Hong ngaihsak hi ta leh, hong sialsakte mimal kim mite Topa'n thupha pia hen la, a lamdang nam lamen ngam thuphate Jesu min tawh thupha hong piak in, Jesu min tawh thupha kipai ngiat hang ei maw. Lungdam ei. God bless you all.